tikulandireni okondomvera pano ndi Panyasa Voice Box. Nkhani pano zimakhala zandale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso ulamuliro otsatira bwino malamulo. Koma lero tafuna ndithu kuti nkhani yathu tiyambire mu dziko la Democratic Republic of Congo DRC, makamaka ku Eastern Congo, kumeneko ndithu kwa zaka zingapo kwakhala ndithu kumenyana kapena kuti nkhondo pakati pa asilikali a boma la DRC komanso zigawenga za M23. Nde zimene zimachitika kuti dziko kakhala kuti kuli nkhondo, nthawi zina amatha kupempha kuti ayi bungwe la maiko onse pa dziko lapansi United Nations UN atumize asilikali kuti kumeneko akakhazikitse mtendere, timachizungu timanena kuti peacekeeping. Vuto lake a United Nations alibe asilikali kapena kuti alibe barracks ya asilikali, ndi zimene amachita ndizokuti amapempha mayiko kuti ayi chonde timafuna kuti mutithandize asilikali apite ku DRC kumeneko timakamveka ma uniform a United Nations ndipo amakhala asilikali a UN, koma asilikaliwo amakhala kuti akuchokera ku mayiko ngati Malawi. Nde Malawi lakhala ndithu likutumiza asilikali ku DRC kwa zaka zingapo, ndithu amapita kumene kuja kukagwira ntchito yawo bwinobwino, ndipo ena nthawi zambiri amabwera amoyo, koma papeza kuti nthawi zina amachita tsoka asilikali athu aja nkuwezeka kuti nkhondo yakula ndi zigawenga ndipo iwo aja mwachisoni atisiya. Nde pachisanu Friday tamva kuti asilikali atatu a dziko la Malawi aphedwa ku DRC pamene ndithu nkhondo inavuta. Zimenezi zatsimikizidwa ndi olankhulira Malawi Defense Force amene wandithu ndi a Major Emmanuel Mulelemba, amene atsimikizira kuti ayi ndithu Malawi okwanira atatu asilikali atisiya ku dziko la DRC pamene ndithu amamenyana ndi zigawenga za M23. Nde pano aboni kalindo Panyasa Voice Box mwachizolowezi akubwera kutsanira kuti kodi dziko la Malawi tikamatumiza asilikali ku DRC kuti adzikasongetsa bata ndi mtendere kumeneko, kodi ifeyo ngati dziko asilikaliwa timaganizira zotani? Kuti asilikali amene wawa akamapita ku DRC kukamenya nkhondo yaini yake yokuti ife Malawi sikutikhudza, kodi ifeyo ngati dziko timapindulapo chani? Kuti nanga asilikali amene wawa akamapita timapatsa zida zokwanira, kuti timapatsa zipangizo zokwanira kuti atha kukamenya nkhondo molimba mtima mwamphamvu ndi zigawenga zoopsa ngati zimenezi za M23. Ndeni nkhani imodzi pano Panyasa Voice Box kutimva kuti aboni kalindo akulankhula motani pa nkhani imeneyi komanso ndi nkhani zina kuno ku Malawi lero pa 27 January 2024. ndipo chonde akamaliza Malawi mutiuza kuti kodi inuyo nkhani za peacekeeping mmazimva bwanji, kuti asilikali athu ndikuyenera kuti adzichoka kuno ku Malawi ndi kumakapita kumakamenya nkhondo za eni yake kumeneko ndi kumaluza miyoyo yawo, pamene ifeyo kuno ku Malawi chopindula chake sitimachiona kwenikweni? Mutiuza in the comment section below pano Panyasa Voice Box. The DC utenga wanga wa mama wa uno tisanayambe kukamba nkhani ina iliyonse, tisanayambe kusanthula za mavuto amene akukumana ndi Amalawi, ndimafuna utenga upite kwa president wa dziko lino komanso wamkulu wa nkhondo wa dziko lino. Ena nkumanena kuti bwanji iwe ukulowerera nkhani za security, nkhani za kuwame. Ayi, posatira zimene zachitika ku DRC kumene ife taluza tata miyoyo ya asilikali men in uniform, ndafuna ndinene ichi kunena kuti ngati dziko tikuyenera tikhale pamodzi tiyapempherere asilikali athu amene amwalira in the line of duty. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti anthu ena zikachitika zangatizi samakhala serious, samachita reflect ndikuona kuti kodi anthu amene afaja afa chifukwa chani. Anthutu amene afaja afa in the line of duty, ndipo amene afaja ndi Amalawi. Tinganene kuti mwachidule kunena kuti zikonso la Malawi lafa. That is why ifeyo tikuyenera tikhale okhuzidwa, titenge nthawi ngati Amalawi monga mmene timachitira kupempherera mizimu ya asilikali amene amwalira ku DRC. Komabe funso nkumafunsa kuti kodi asilikali amene wawa akamamwalira chonchicha mu dziko la eni, ifeyonso pokhala a sovereign state, kodi anthu amene ajawo iniyo ngati akuluakulu a president komanso wamkulu wa nkhondo, kodi anthu amene aja amakhala ndi insurance? Kodi magwirizano kapena migwirizano imene timapangayi ndi migwirizano yokuti imampindulira ndani? Imapindulira dziko la Malawi?
kodi ngati anthu amene ajawo amwalira ku DRC aja kunoko kumuzi anasiya family, anasiya ana, asiya abale awo, kodi abale awo aja akhala bwanji, apindula chani? Kodi nkhondo imene ija ya ku DRC ifeyo ngati ziko timapindula chani tikamatumiza asilikali athu abofi apolisi komanso ame ndikumapita kumakalondera zinthu za eni kunja uko ngati migodi ndi zina ndi mafuta? Kodi ifeyo as a country timapindula chani? Do we need to continue sending our men in uniform ndikumakangophedwa? Kodi anthu amene ajawo akaphedwa as a SADC region ziko la Malawi limapindulapo chani? Kodi tikamamvesera mkati mwa amanena kuti ati a SADC ndi a UN ndiyosiyana, a UN akatenga anthu amakapereka zida zokwanira zogwirizana ndi anthu amene akumenyana nawo ngati ma M23 rebels. Kodi anthu amene ajawo akamapita kumeneko ifeyo ngati ziko timawapasa zida zokwanira? Komanso zidazo tili nazo? Chabwino tiyerekeze kuti zidazo tilibe, what do we do? Komanso tikayiona nkhondo ya ku DRC inayambira kalekale nthawi ya Julius Nyerere. I remember Julius Nyerere anazanenaponso nkhani yemeneyi ya matusi chifukwa anthu amene ndi matusi. Kodi tikawafufuza matusi akuchokera kuti, ali mbali yakuti? Muona kuti kalekalero ziko limene lijalo linali pakati pogawanika koma linali limodzi ndi Rwanda. DRC ndi Rwanda linali ziko limodzi. Tinganene kuti anthu aja akumenyana ajawo ndi amodzi. Kodi nkhondo imene ijayo kuti izathe ikufuna chani? Ikufuna political solution. Si ikufuna mayiko kuti azipita kuno kumakalondera zinthu ja because zinthu zija zikunkerankerabe kumakangana anthu aja. Pakufunikira kuti asogolere amayiko onse mu Africa komanso amene amatithandizira apeze a political solution. Ngakhale Julius Nyerere ananenaponso zimenezo kunena kuti nkhondo imene ijayo ikufunika political solution. And anthu amene akumenyana aja mukawafufuza bwinobwino mupeza kuti anthu ajawo ndi zigawenga za Paul Kagame. Kodi Paul Kagame ni ndani? Paul Kagame ndi president wa ku Rwanda. So pano ngati ali president wa ku Rwanda yo ndi amenenso ali pa ubale ndi ziko la Malawi. Tikamaona ubale umene ulipo wa Rwanda ndi ziko la Malawi ndi ubale onunkhira bwino kwambiri. Ndiye lero amene ali nzanu ujayo mukumatenga ana anu ndikumapita mu dera lina koma nzanu uja ndikumaka kupherani anthu anu. Nzeru zilipo. Tikuyenera tiganize mozama. Mukamapanga ma resolutions ena muzikhala pansi ndikumaunikira zinthu zangati zimenezi. Kuti if we are a sovereign state, do we need to go and fight in DRC? Imene nthawi imeneyoyo inali part of Germany. Analitenga ziko lijalo. Kodi anthu athu akamapita kumene koko akupita kukatani? Akungopita kuti azikangophedwa? Yeti ziko lijalo amene akumenyana nayo ndi nzanu wa inuyu, nzawo wa Malawi, president wa ku Rwanda Paul Kagame. Ndiye munthu uzicheza ndi nzako kumanena kuti iwe ndi bwana wanga, iwe ndiponda apa ndipondepo, koma kuseri akumapita ndikumaka kuphera anako. Chanzeru chilipo. Komanso tikamatumiza men in uniform timapita ku parliament ndikachita sick leave. Chifukwa parliament has got the right to say no or not. Kodi committee ya parliament yoona za security kumene so ine ninakhalako, committee of parliament ya security kumene ineso ninagwirako ntchito, kodi mmapitako ndikukachita take kapena sick leave? Izi ndizooneka ngati zophweka koma kusogoloko zikhala ni repercussions chifukwa anthu athu in uniform akumwalira.
kodi amene tikumenyana nawo ali ndi ma jet fighters, ali ndi foot so sophisticated za technology imene zabwera pano, ifeyo ziko lathu tili ndi kuthekera? Sikumangothamanga kumakonera kuti aye amene ibwaja akulankhula zinthu zokhuzana ndi security. This is moyo wa munthu amene amwalira aja ndi Amalawi, ndipo ndizopweteka kwambiri kuti ifeyo tizilandira mitembo ya abale athu. Kodi uli iweyo abale ako angamve bwanji pamene wamwalira munthu mmodzi, wamwalira anthu awiri, ndiye kuti ziko lonse lamwalira, because anthu amene ajawo amaka amwalira while fighting, while representing Malawi. So ndikupempheni inu akuluakulu muzikhala ndi ma meetings ndikumakambirana zinthu zangati zimezi, otherwise ku polisi anthu azingomwalira, kuwame anthu azingomwalira. Even zimenezi za insurance zikuyeneranso muziyikeso ngakhale at a local level, kumaziganiza ati pamene tili muziko muno kuti kodi asilikali athu akamapita kumakagwira ntchito, akapanga ngozi, akamwalira ali ku ntchito, kodi ngati ziko timatani? Chifukwa ndiye kuti amene pajapo moyo wa anaso azizunzika, moyo wawo azikhala movuta, mkazi azikhala movutika, azibale awonso azikhala mozunzika. Ndamva chisoni kwambiri ndikuona pa SABC, ndikuona pa BBC kuti M23 rebels amene ndizigawenga za Paul Kagame zapweteka asilikali, za pa asilikali. Ndisomvesa chisoni kwambiri. Choncho Amalawi tiyeni tipemphere mizimu ya abale amene wa kuti iuse mumtendere. Pamene tikuyang'ana pamene tikukumana ndi mavuto osiyana-siyana, pamene tikukumana ndi zopsinjo zosiyana-siyana, tisayiwalirenso kuwayikiza azibale amene wa mapemphero. Lero ndi pa 27 siku limene Tamia Ja akupita ku court. Nakupemphani dzulo a Malawi apaso ndikukupemphani kunena kuti ziko lino ndi la democracy, ziko lino si la munthu, tiyenera tizitetezana. Ziko lino anthu ali ndi ufulu ozuzula boma, ndipo ngati ali ndi ufulu ozuzula olankhula palibe wina chati aziopseza anzache. Paja Malawi muno mukuchitika zinthu zopusa kwambiri kuchokera kwa asogoleri athu. Izi zomati wina acha akangolankhula ndikumanena kuti timange ndi uchisiru kwambiri, ndipo ifeyo Malawi tisalolere zimenezi. Munthu mmodzi kuchitidwa attacked amene ali Malawi ndiye kuti tonse we are attacked. Munthu mmodzi kuphedwa amene ali Malawi ndiye kuti tonse taphedwa. Munthu mmodzi kumangidwa ndiye kuti tonse tamangidwa. Tikuyenera tizipasana support. Kaya wamangidwa endo wakumpoto timpase support, kaya ndi wapakati timpase support, kaya ndi wakumwera timpase support, kaya ndi Eastern Region timpase support, kaya ndi Ngoni, kaya ndi Mtumbuka, kaya ndi Muyawo, kaya ndi Mulomwe, Nyakusa, Nkhonde, ujeni mitundu yonse Alomwe, Asena, tizipasana support because we are Malawians. Ndiye ndikupempheni mama uno tiyeni a Malawi tikonzeke tikapereke support, chifukwa zimene zikuchitika muno Malawi silole ziko ilili kupita ku one party state. Ndipo anthu ngati mmaganiza kuti MCP izasintha, MCP sizasintha chifukwa iwaja anabadwa mu autocratic rule, sanabadwe mu democracy. Ndipo zochita zawo ndi zimenezo basi, zoopseza anthu, zokupha anthu, ndi mmene amapangira kale muja. Kutero kwa fisi ndi fisi ananenapo kamulepo kaluwa. Fisi ndi fisi, kumuchenga mphiriri kwa musiya ilila bunda ali, kuchosa la bunda kukamusiya ladeza, kumuchosa ladeza kwa musiya kumuwa, acha kalabe fisi. Fisi ndi fisi. So ino amene maona ngati MCP izasintha, ndipo si izasintha ndi mene ilili, iwe jandi ya nkhaza. Kutero tikati nkhaza, tikati kupha, tikati kuzunza, ndiye MCP iyo. Motero kuti kumapanga mgwirizano zipani zinazi, kumapanga mgwirizano ndi MCP, mukungozitayisapo nthawi chifukwa amene mungasinthe ndi inu a UDF, mungasinthe ndi inu a DPP, mungasinthe ndi inu a Ford, mungasinthe ndi inu chipani cha Mbewe, mungasinthe ndi inu a zipani zinanu ngati a PP, koma iyo sangasinthe chifukwa chani inu ndi a democracy.
munabadwa mu democratic rule pomwe ena aja anabadwa mu autocratic ya MCP ntchito zawo ndi zimenezo ndofunika munthu olo kale lija mwana amene olo akamakwatiwa amamfunsa kuti ukukakwatiwa ani ndani akangonena kuti ndi munthu wakuti ameneyo ayi si mtundu wathu amene yoyo ayuza zuzika mwana iwe makolo wathu amatiuza choncho inu ana amene mwangobadwa kumene samalani ndi MCP chimene akuziwa ndi kumaopseza anthu kumamanga anthu kuti azipha anthu ndi zimene amaziwatu kungolankhula basi amene TNI kuuje ni tikammange pena amachita kulesana faja aliko ena anzeru amene anamadwa mu democracy amawalesa anzawo koma aliko ena ankhanza amene amangofuna aziopseza anthu chimene akuziwa iwo ndikuba basi. That is why pena paliponse anthu atengera nawo swangoba tapita ni kwa Kujeratu primary school mukaone kumene koko bungwe linayikako mazi Kujeratu primary school kuchikwawa linayikako mazi kumene koko kuti anthu azimwa a community izima kuphatikiza ana. Lero headmaster wa kumeneko akuwalipirisa anthu amene azungulira kumene koko amene mazi alibe mazi ndi moyotu koma headmaster wa Kujeratu primary school akumalipirisa anthu 5,000 mazi kuti azimwa. Maziwo amenewo ndi aulere maziwo ndi abungwe koma headmaster wina wa Kujeratu ndi maziprinsi yake akumalipirisa anthu mazi. That is total nonsense. Corruption yeni mukayangana mukapita madera ngati mene alili ngati kujeni kumangochi kumakanjira mukaone nkhani za corruption muona kuti kumene kuja kwa anthu akuvutika kopsa chikhaliye ni jati kwa sankhidwa pose chidwa party minister kama kumalawi ndikoko makwambi kadi zapuma kaya tapita ni kunkhota inu tapita ni kunkhota kuli mavuto opsya mavuto makamaka alimi anzimbe ndi kuchikwawako alimi anzimbe ngati kuli alimi amene amalawi amene akuzunzika ndi alimitu amangoberedwa palibe chimene amapanga iye aitiko takudula nichi mene amapangirwa amazuzirigirwa afoja takudula nichi alimi ankanjoya kale nthawi yachi na Bakiri Muluzi nthawi yachi na Kamuzu nthawi yachi na Bingwa Mutalika alimi akanjoya kunjoya kumagulwa magali moto koma lero palibe kugulwa gali moto kuzunzika kopsya na yeso fumu ina kumene kunkhota yathamangisaso waoje na azungu atamanga chipatala basi kuathamangisa ati chifukwa chake kuti iye ndi Isilamu zilipobe zimenezo. Tikapita ukukuku kumapanga skulu kuthekerani mapanga health center kumene konso nawonso mafumu ndi madokotala akuwauza anthu kuti azipereka ndalama muzi wina uliyonse upereke 500 chakuti 1000 ati amange nyumba ya dokotala. Ndizoona amene sapereka ndalama akumuuza kuti sulandira mankhwala aliyense osapereka ndalama akumamubweza kuchipatala kunena kuti bwererani muzi wanu sunakwanise target. Kodi amalawi ife mitu yathu koma ikuyenda bwino zoona siku la lero li munthu akanene kuti tapanga programu malamulo onena kuti aliyense obwera kuchipatala azipereka ndalama yokuti timangire nyumba ya dokotala. Inu ntchito imeneyo ndi yanu, ntchito imeneyo ndi ya boma. Ngati boma lalephera kuli bwino uje dokotala wawoyo amuchoseko osakhala kumazuza anthu amene ali kale pa mavuto kale ndiye muzikayikaso pa mavuto enaso anthu alibe ndalama tikunena panopa ndiye iniyo muzikatengaso kunena kuti ayi ziperekani ndalama kuti timmangire nyumba dokotala uje ni ndalama ya Constituency Development Fund ili kutiko MP wanu ali kuti nanga chipatala chanu chachikulu chakutcholo chili kutiko funding yawo ili kuti ndi uchisiru umene ukuchitika muno Malawi ndi osamalolera amalawi zimene zozo akakufuna kukuzuzani choncho basi amene osapereka ndalama ya kumenyana nawonso chifukwa mwine atitola kwambiri. Bon Kalindo the DC
mwana woopsa kwambiri, the most deadly child from Njeza village, tiye Mabuka box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.